Yes sir, iti Palman, ket nag-uswat tayo iti checkpoint operation along Sarat Bintar Road. Oras nga ta iti alas 4:50 idi ma-flag down tayo dito may isang menor de edad. Ket very suspicious kami dito motor na Bombo Roger ta awan ti plaka na. Ket idi dito apprehending officer tayo ket dinamag na ti papel dito motor na ngem awan iti maipakita na Bombo Roger. Ket dito nga rod nga dinamag na pa iti driver's license dito driver ket kinaot na nga rod iti bulsa na dito dito menor de edad ket han nga na iranta nga dito nakaot na ket dito kwa dito nakabox nga naipan iti transparent plastic sachet dito supot iti ice ket gapot very suspicious dito nga box ket ada iti tatak na nga arms core no makitam dito box ti bala ket talaga nga kasdyan nga mismo ket kinita dito apprehending officer tayo ditamet ten nga nakita na dagiti naruway balbala iti kalibre 22 Bombo Roger. Okay. Palpag sir, dati nakumpiskar tayo pa rin kayo siya suspect po hepe? Awan ti naalatay nga paltog kanya na balbala lang Bombo Roger. Sir, di suspect tayo na pwede pa iti pinag-check po ito papalimampuan sir di Tagalog, di menor de edad kat ana di nagparin nga doktal di Philippine National Police no apay nga di kot nga naruway nga balbala apo hepe sir. Basar iti interview kanya na ket may saiso ng construction worker iti Iliti Bintar ket daytoy ket agda mga agnanaed iti barangay Albano Dingras Ilocos Norte ket daytoy nga balak ket naiyawat lang kanya na mapan na i-deliver iti may sa tao iti iling nga sarat Bombo Roger. Okay. Naggapuan ko sir, Bintar o Dingra sir? Tinagapuan na kitayan tayo pag gububraan na Bombo Roger iti may isang construction site. Okay. Malaksit ka dito nagbalin nga Dr. Tesar dito alits nga mapanali deliver ng mapani kabit dito sa sarat. Ano iti nagbalin nga Dr. Tesar ti tinatawag dito nakaditi decoratory record dito menor dito tapo hepe. Ti koordinasyon tayo iti ili nga dingras no sa dinong iso nga ro iti paggiginan na ket ongoing pa lang dagitay intel driven dita hantay pa lang mai-reveal tapno no han nga makomet daytoy kuana daytoy suspect ket minor met nga ro daytoy Bombo Roger ngem araramidin tayo dagitay other means of communication tayo tapnon maparwar tayo no anati aktibidad na daytoy nga ubing kensin no dagitay adda iti likudan iti daytoy panakausar daytoy nga ubing ket dayta nga rod iti naamuan tayo ket nakikoordinar tayo nga sigod iti MSWD o iti sarat tapno maamuan na maibaka mo kanya na within 6 to 8 hours ngamin ket dapat ma-inform tayo iti kaming iti SWD dayjay ngamin ti protocol tayo sa Roger ket di tamet nga nakikoordinar tayo iti Iliti Dingras ti hepe iti Dingras tapno no agpa-assist tayo no anya daytoy background daytoy ubing ket ongoing pa laing dagiti impormasyon nga iba't bato da kanya tayo Bombo Roger. Okay. Sir, mawatami iti panag-imbestigar ang bukada rin iti kahit yung tuntun namin, especially kada iti papanapang i-deliver sa sino, ano iti rason, apay nga naramat iti menor de edad po hepe. So kaligit sir, dapat natin ko sudya,
iti biyang ti PNP, particular ti women the city PNP Sarat, apo Hepe, sa pwedeng i-turnover ti biyang ti social welfare. When Bombo Roger, actually, ni MSWD o kumati makin kustodjar ka dito yung gaputawan med iti facility da dito ipailaeng ayan ni women's desk tayo ta so ti nagbantay kadwa na dito dito mangbanbantay pagigyanan dito ubing Bombo Roger adada ang agdamatat ta dito Bombo Roger. Okay. So mismo sir, iti parents na. So di nang bayabayan. Kasi since nga ipa-custody tayo, hindi women na sir. Actually, taylang guardian na tiada dito Bombo Roger ta according niya na ket separated da ito parents nan. Awan da iti Ilocos Norte. Okay. Dito motorsiklo sir, establishar tayo, kasi tikim bagi, apo Jay motorsiklo, bagi da ito pagkigyanan na, dito panaka-guardian na, Bombo Roger. Okay. So kadito sa to sir, agtang ti biyang PNP kabetan nga may turnover ti biyang ti social welfare pursigi ka din ti Tragsalwasi ti Republic 10591 apo Kepe. When iuretay lang DJ assessment when no evaluation nga po iti MSWD o tano dependento no ak with discernment or awan so pabalintay itong i-release or adanto iti intervention nga aramiden tayo in coordination with DSWD Bombo Roger. Okay. Okay, sir, kanina ko daw ni Bobo J, na daw kiti palang question na Bobo J, go ahead. Okay, maraming salamat, Bombo Roger, na imbag nga bigat mo, apo Hepe, kayo rin. Sir, mano nga pedaso, iti dati na kumpiskarte, manimpod ka dati nga menor de edad. When no Jack Mariro Bombo J ket 31 pieces iti naruway balbala iti caliber 22. Ngayon, basically pa nakisasarita tayo kadating obing sir, anati rason na apay nga adati kasi nga ikot na sir. According kanya na, jay panangibagana ket naiyawat laeng kanya na nga mapan na ited iti may nga tao dito ilingan sarat Bombo J. Ada iti naala tayo ng impormasyon sir, no anat kinatao dati naggapuanan, no dati nangibaga nga pag agi-deliver iso na sir, dati nga bala. When tibagbaga ng TED kanya na ket dati boss na, dati foreman na. Ngem hanteng is-stick ka dati statement na ta baka dapay noon uneg nga rason when no dapay ti sabali nga tao nga mangkon-control ka dati menor de edad Bombo J. Ada nga ta posibilidad sir nga haang nga dati ti umanang gundaway nga dati kastoy nga aramiden nan wenno adati dati nga ta nga kastoy malaksi di pa nag-construction na ket adati kastoyan nga dati nga aramiden na sir. Mabalin nga kasta nga rod ta dati nga rod ket i-take advantage da dagiti minor uso sa motemet nga no minor ket ato dagiti exemption nga min no matiliwang ka no minor ka ngem damit dati linteg tayo nga no act with discernment ket mabalin nga sungbatan na dati kaso na Bombo J. Sir, ano checkpoint usually ket kitaan dagiti otoridad ket lisensya ken iti papeles ti motorsiklo ngem gapo iti nakita yo nga bala ada kaditi panang inspection tayo pay iti compartment dati motorsiklo na sa. When no kasta ngamin nga checkpoint tayo ket damagen tayo dagiti papel iti motorsiklo i-check tayo no naka-registrumet lang ken kompleto iti driver's license dito mangiman manehar ket no kasta nga makakita tayo iti kontraband ket dita nga ibaga tayo nga talagang plain view dayjay so
that's the time nga arrestaren tayo wenno kumpiskaren tayo dagitoy nga kontrabando. Awa mo Bombo ti Jay. sa bali pa nga kontrabando nga nakita tayo sir maragsit ti bala. Awan meten na dahil lang bala iti kalibre 22 Bombo Jay. Okay sir, agyaman kami ti oras ngayon pa mo iti Bombo Radyo Lawag nang ron iti detalye kada iti apelaeng balay nga pa naka-arrestar iti 16 nga daan ti naging iti balang ti palto. Bago yung Bombo Radyo. Ang mga malaksid ngayon, sir, kana kami informasyon, iti na urang nga motorsiklo, iti lang rabi, iti sa Radilocos Norte, po hepe. When Bombo Roger, iti oras nga ta iti alas 7, pasado alas 7. Ket adda iti renespondyan tayo nga maurura nga motorsiklo iti along Josefa Llanes ay ditoy Kurbaan, ditoy going Pidig Sarat Road. Ket ditoy barangay 6 iti Ilinga Sarat. Ket dita nga maysa nga motorsiklo nga rusi iti maururam iti Kurbaan. Ket in-interview tayo ditoy driver na ket accordingly iti patpataren na iti motor na ket nagididep iso nga rod nga impaigid na iti kalsada ken pinilit na ini-start aging gana nga adda naglaw na nga nagrisak ket ditamet ten nga gimmil ayab na iti motor na iso nga alisto lang Bombo Roger nga kanito kano pagrisak na ket gimmil ayab nga sigod den ket na-respond jan timet nga sigod kadwa tay dagiti kameng iti Bureau of Fire ket imdak sanggas at totally na talaga awan nag kuan nan di motor na Bombo Roger. Ano, sir, iti nagpaneho, iti motorsiklo, po hepe. Kung pagkakuan, nagpapanan na, sir. When naggapoiso na iti pagubraan na iti Lawag City ket going iti dumaya nga paset iti Ilocos Norte Bombo Roger. Okay. Ang pagmasat, hamot nga na amot nga na dunor, sir. When pagsayatan na nga rod ta naikuan na di bagbagina na-repair na nga sigod da di gimbil ayab ken no kuma talagang han nga anak ket mabalin nga moving pa lang iso na ket gimbil ayab di motor na baka naratel ket nag-cause pa iti disgrasya Bombo Roger. Okay. Sir, once again, maraming salamat. Kahit oras man na kayo lumalik sa Sunday Bumboradyo. Malaksit, sir, no, dapat dikit-dikit mong inayon. Especially kasi ito at hangalingan. Sa karoon, dikit may waywayat or hindi mas kasama sa bibilang aksident, hindi probinsya. Pwede, dapat hepe. When sir, kang runaan kadagiti motorista ngagdaldalyasat iti Ilinga Sarat ket i-kondisyon tayo dagiti lugan tayo apo i-check tayo amin no anya dagiti makita tayo nga madi defect na ket tarimaanen tayo ken kastamit ten nga i-kondisyon tayo di bagbagi tayo nga agmanehar iti behikulo dahito iti maysa nga kinaimportante apo no capable kamet lang mangi manehar aglalo no nakainom anen nga agmaneho dahil iti kanayong kong ibagbaga kadagiti ma-check checkpoint mi aglalo dagiti nakasolo motor ket no kasta nga nabartek dan ket talaga nga hami nga ipalubosen itulod mi or kuami iti station paturugen mi iti station wenno pasundo mi kadagiti pamilya na Bombo Roger ken dagiti mapaspasamak tatta iti ilite nga sarat ket aglalo ket dagiti insidente tayo iti dagita illegal nga droga ket ipalagip ko dagiti constituency iti Ilinga Sarat nga nyaman dagiti madlaw dagiti bumarangay wenno umili iti Ilinga Sarat ket ipakaammuda iti opisina wenno iti kwerpo iti pulisya tapno na maadresan tay nga sigod dagiti problema.